La naturaleza tiene la capacidad de sorprenderme y la magia de calmarme. Entrar en contacto con ella hace que mi alma entre en un estado de calma y serenidad. La brisa, el sonido de las aves, los colores, las mariposas, increíbles y bellas, me recuerdan la belleza de las cosas simples que nos rodean. La luz del sol, el cielo azul, todo es tan simple y tan bello. Te invito a que te detengas en la contemplación sin pensar en nada. Solo observa y siente.